Przyjaźnimy się tak długo, że mamy swój język znaków. Na przykład to znaczy fajny facet, a to taki sobie. A tak prosiłam, zerknij, czy wszystko okej. Aż pokazała mi Always Ultra, a ja na to, takie cienkie? Zwykła podpaska jest grubsza, bo zawiera watę, a Always Ultra ma wkład ze specjalnymi mikrogranulkami, które wiążą wilgoć w żel i zatrzymują wewnątrz podpaski. Teraz mogę zapomnieć ten znak. Always Ultra, cieniutka podpaska, a ochrona doskonała. Idealne piwo. Czekaj, cytrynowe. Idealne piwo. Jeszcze raz. Orzeźwiające. Idealne piwo. Jak ty? Kuler i robi się gorąco.